Hei, ma olen Elina, ma võtan teid täna kaasa TalTechi linnaku peole, mis on meil vaieldamatult üks suurimaid üritusi siin. Nii et tulge mu kaasa ja näete seda tänast päeva läbi minu silmade. Esimene asi, mida me vaatama lähme, on TalTech spordiklubi esindusvõistkondade tutvustamine. Ehk siis me saame näha korvpalli, võrkpalli, lauatennise tiime ja cheerleadereid. Tartu ülikoolile kaotada ei tohi. Edasi lähme linnakutuurile. Me saame näha tervet seda linnakut, lähme igasugustesse lahedatesse masinaruumidesse ja keldritesse ja loodusesse, sest et me oleme siin ilusti mändide vahel. Ja... Nii et siis siin saastame meie õhku. Anna-Mari aitas mu välja just. Natuke jäin sinna lukku taha ja siis ma ei saanud ühest kuksest välja enam. Aga nüüd ma olen väljas ja nüüd ma ei tea, kus teised läksid. Otsin discgolfi raja üles. Meil on siin pop-up rada püsti pandud. Minu tore kolleeg Joosep tegeleb sellega. Ilus. Kuidas kommenteerid? Oleks võinud paremini minna. Loodab, et teised oleks läheb. Oleks võinud küll hea, aga pole hullu midagi. Ma teen ka proovi. Oppa! See oli päris hea ju. See oli väga hea ise. See oli väga hea ise. Me oleme jõudnud rektoraati. Ehk siis lähme vaatame, mis... kus rektor elab. Rektoril on oma rõdu. Väga lahe, väga lahe. Te saate teha rektoriga selfi. Ma lähen teen ära. Ja siin kui suhul lasega. Võitsin ohri endale. Kuidas sa kommenteerid? Ma ei tea üldse mitte midagi, ma olen elvast. Läheb ägedaks. Täitsa võimalt. No nii, vaatame siis tudengid ka üle. Kuidas kommenteerid? Tead, meie teeme nalja, me teeme pulli ja tuleb vägev. Mis teil toimub? Ma ei tea, haip noh. Ei, no emotsioonid on kaikki väga head. Pea on terve, lonkero on kädessä. Enestunne on peale ottokisoimis suut rõve, ma ei hakka üldse valetama. See ei ole hea, see ei olnud märtsada. Kõhu sai täis, see oli nagu eesmärk, üks eesmärk sai saavutatud, aga reaalselt väga halva rohme. Kell on saanud 7. Lähme vaatame viimased asjad veel üle. Meil on mälumäng, mis toimub just praegu. Ja lähme edasi majandusteaduskonna lühiprogrammile. Nimetus oli AI sõber või vaenlane. Lähme vaatame siis, kuhu ta on. Lähme edasi rokkantaadile, sellepärast, et see hakkab mingi 2 minuti pärast. Ei tuu!
meil on ummik. Siinä lava taha heasse kohta vaatama. Kohe astuvad kukerpillid lavale. Keegi võiks valada viina! Viina, Stefan!